АллахӀ Дела шен шорта болуш болу къинхетам даим вайх беш ву, хӀора бӀаьрганегӀар тухучу юкъана вай шен къинхетам кӀелара дӀадаьхна а дац АллахӀ Дала. Цундела вай вовшах бетталар, вай вовше гар, вай вовшера йолу юьхь йиттар, шадерг а вайша дуьхьа ду вай, вайша юьрта дуьхьа ду, мехка дуьхьа ду. ТӀаккха вайл хьалха дӀабахана лаьтташ болуш болу белла а, тӀаьхьа лаьтташ тахана дийна болу къаной дуьхьа ду. Делан дуьхьа Дала мукъалахь иштта вовше долуш ду доцчунна вовше пайда а оьцуш, беркат а оьцуш. ТӀаккха къаьстина вай хӀокху маьждиг чохь гулдалар, маьждиг чохь вовшахкхетар, тӀаккха хӀара еза сийлахь меттиг ю, беркате меттиг ю, кхузахь пайда а бер бу, кхузахь зе дер дац. Цундела массо а шен дегӀа тӀера дуьйна дуста дезаш ду адамо. Сайн дегӀехь дан а доцуш, сайн даг чохь доцуш долу хӀума нехан даг чохь хӀунда дац ас баьхча? Сайн деззарг а, сайн юххехь волуш волу сайн бусалба вешин дезе хууш со а вацахь, тӀаккха сайна ца товриг нахана ца товий хууш вацахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, боху, и кхоччуш бусалба стаг муъмин хуьлуш вац цунах. Цундела вай Дала мукъалахь вовшийн дог лозу вай, вовшийн къинхетам бу вай Дала мукъалахь. Муьлхха оха махкахь даьлла долуш долу, сингаттаме долуш долу муьлхха хӀума и даьллача, и шена чу деана санна хала а хеташ, муьлхха хазахетар кхаа долуш долу хӀума даьлча, иза хаза а хеташ, шен чу деана санна, иштта дог-ойла хила езаш ю-кх вай массара бусалба нехан вовше. Цундела вай цхьа нанас, дена ца дарх, вай массо а вежарий ду, Дела цхьаъ виннахь, Дала боху вай вежарий ду. Цундела и вошалла вай лардан дезаш ду массара а. Вайна тахана хӀокху махкахьа, хӀокху дуьнен чохьа, тахана хӀокху дуьнен чохь гӀаьттина долу зуламе хӀума, летта йолу цӀе, тӀаккха массара а меттехь бусалба нахана тӀехь цӀераш кхухкуш, тӀаккха бусалба нах хьийзош, тӀаккха цхьацца тӀемаш тӀетуьйсуш, харцонаш тӀетуьйсуш, иштта къизалла ю хӀокху дуьнен чохь бусалба нахана тӀехь дӀайоьдуш. И къизалла хьийзийна, и къинхетам бацар, и Дала а, пайхамара а, Ӏалайхиссалам, мел ца бохуш долуш долу хӀума, шайгара цхьацца балхаш цӀераш тохкуш юкъа а даьхна, и зулам, и ун вайн махка ца хьовзийта лууш. И хьо вай махка я ца лууш, Делан дуьхьа юха-юха а, юха-юха а дохуш, массара орцо ду вай, вай дай кица ду дукхахӀиттина йолу неӀ ялалла сайн сина волуш, дуккха а дийцина долу хӀума цӀих долу иза. ТӀаккха коьрте а кхета и диканиг, амма вониг даиман дуьйцуш хилча, даим вочуьнга хьоьжуш хилча, хьан кийра а, хьан дагах, хьан ойланах ца кхеташ ца дуьсу. Цундела хӀора стага вай даггара вовше Делан дуьхьа деза а дезаш, хӀокху къомах дог лозуш, хӀокху махках дог лозуш, хӀокху тӀаьхьа лаьтташ долчу хьолах дог лозуш, тӀаккха тӀаьхьа лаьтташ волу куьйгалхочунна, тӀаккха юьртахь болуш болу къаной, муьлххачу балхана, дикачу балхана накъостий долуш, АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь, астаӀизу биллахӀ, боху: «تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. اتقوا الله إن الله شديد العقاب». Диканиг деш болчу нахана, Делах кхоьруш болчу нахана, царна вежарий хила, накъостий хила, къа деш болчу нахана, зулам деш болчу нахана, нехан юкъаметтигаш йохош, барт эгӀош болуш болчу нахана вежарий ма хилалаш, накъостий, гӀоьнчалла ма хилалаш. АллахӀ Дала боху вай, кхералаш оцу АллахӀ Делах, и Ӏазап чӀогӀа долуш ву шуна. Цундела вай Дала мукъалахь оцу Делан Ӏазапах кхера а кхоьруш, Делан къинхетаме са а туьйсуш, Делан дикачу балхе са а туьйсуш, Дала мукъалахь вайша дахар иштта нисдан дезаш ду вай, цхьамма дуьйцуш долу цхьана хӀуманна тӀера хьа а лаьцна, вай къомах а, вай нахах а, вайх къа ца хеташ болчу нахе ла а дегӀна, цхьа сийсаз а хилла, дакъаза а дойла, чохь болчарна а, юьртана а, махкана а цхьа бала а баьлла, зулам а даьлла, и хьовзам вай махка ба ца лууш, нийят долуш вовшах детталуш, вовшийн юьхье хӀуьттуш, дикачу хӀуманна тӀехь кхуьйкхуш, иштта хӀара орца ду-кх вай вовше догӀуш дерг. Дала вай махкахь ша реза воцуш долу хӀума Дала дӀадаккхийла вай махкара. Дала вай дахар барт болуш, хӀара элчан уммат, Ӏалайхиссалам, барт болуш, беркате вовше, Дала ша реза волчу кепара, къинхетам болуш юкъахь шен орцанах ма даккхийла Дала. Дала шен оьгӀазлонах лардойла вай массо а. Дала шен дикачу балхах ма хададойла вай. Цундела вай баккъал даггара дог лозуш бу Дала мукъалахь, и вай даггара дийцахь а, ца дийцахь а, АллахӀ Дела ву вайга хьоьжуш Ӏаш, шен цӀа чохь вай дегнашка хьоьжуш, вайга ла а доьгӀуш. Цундела вай Делан дуьхьа баккъал дог лозуш, муьлхха цхьаъ хьаваьккхича ахь шух, вай юьрта, хӀокху мехкан дакъа ду шух, муьлхха хьаваьккхича вайх, хӀокху мехкан цхьа дакъа ду вай. Вайх доьзна цхьана адамийн гӀо ду, цхьана нехан хьашташ ду, цхьана чохь гӀо ду, накъосталла ду, цхьана нахана орца ду, хӀора стаг оьшуш ву вайх. Цхьа а сов вац вайх. Цундела вай барт хилахь, вай барт болуш дахар а гӀортахь, Вай декъа лууш болу, вай барт боха лууш, хӀара уммат хьийзо лууш болчу нехан вай луур ца доккхуш. Вовшийн хила ма-деззара стаг дӀа а ца тоьттуш, хьан тӀе а озош, накъостало а гӀоьртуш, вовшийн дог лозуш, къа а хеташ вай дӀадолхахьа, АллахӀ Дала доккха дика дийр ду вайн Дала мукъалахь, оцу дикане са а тесна вай Дала мукъалахь. Дала Ша реза воцчух лардойла вай. Делан цӀа чохь вовшахкхетта ду вай, алхьамдулиллахӀ. Тахана хила дезаш долу низамаш, кхуза лелаш долчу хӀуманца лазаме дерг, Ӏовжаме дерг хьаха а деш, муьлхха стаг шен Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара уммат муха ду аьлча, бусулба нах цхьана дегӀе тера ду иза, كالجسد الواحد, цхьа дегӀ санна ду уммат бусулба нах. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. Цунах цхьа меже лазъяьлча, и дерриг а дегӀ синтем а бой, дагар догӀу, хоржуш догӀу муха хуьлу, масала, пӀелг хьан лазбаьлча, кхел церг лазъяьлча, дерриг а дегӀ синтем байна хуьлу. Оцу кеппара уммат кхиболу бусулбачу нахана цхьа ховзам хилча, хало хилча, дерриге а дегӀ лазош, оцу кеппара бусулба нах ду вай. Тахана цхьацца ца кхетамашций, вовшийн цхьацца хьекъал доцучу нахий, цхьацца гал долуш долу хӀуманций, цхьацца сингаттамаш кхочу хӀусамашка кхочу. Оцу тӀехь ларлахьара аьлла, ша лар ма ло, шен дин лелош, ша Дела цхьаъ вар а, ша элча бакъ вар а, шен суннат шега леладойтуш меттиг хилчий, тӀаккха тӀехдаьккхина долу хӀума цхьа радикализировать ца дар, вовшийн дайа ца лаар, цӀих ца Ӏебаш долу хӀуманаш ца леладар, иза коьрта дара вайна аьлла, иза дара коьрта ала лууш дерг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вехаш волу, элча Ӏаш волу, Ӏалайхиссалату вассалам, обществош эр ду, и мужтамаӀ муха хилла, иштта, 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 массо а кепара хилла тахана вайна евзаш йоцуш йолу мужтамаӀаш юкъахь ма Ӏийна элча, Ӏалайхиссалам. Бакъ цӀена мушрикаш юкъахь Ӏийна элча, Ӏалайхиссалам. Бусулбачарна юкъахь Ӏийна, керстанчарна юкъахь Ӏийна, вочу нахана юкъахь Ӏийна, диканаш, массо а агӀо евзина цуьнан, царна юкъе волу элча хӀунда лелийтина АллахӀа Ӏазза ва Жалла? Вайна хаийтархьама умматехь хьо вехаш, хьо бусулба хилча, хьо Дела цхьаъ веш бусулба саг хилча, хьуна хаийтархьама, элчан дахаре а хьаьжжа, хьо муха ваха веза? Элча хиллий, Ӏалайхиссалату вассалам, нах бай сутара волуш. Муххале а цхьа стаг ваьккхина кӀелхьарваккха лууш хилла иза. ТӀаккха Мисрехьа, Египтехь хӀинца, 16 шарахь Ӏийна со. Цига цхьа Ӏелам стаг хьехам беш, цо боху, иштта цхьа жима стаг веанера шега, массанхьа а долу ун ду иза, жима стаг, жима чехка а хуьлу, цхьа къардайна а хуьлу цхьаверг вуй, цхьа чӀарх аьлла ша, цхьа хӀуманна тӀехь нисвелча, ша верг ша санна хӀунда вац аьлла, оьгӀазвахана массарна, иштта а хуьлу иза, жималлехь цӀий кхехкачу хенахь хуьлуш ду иза, хьекъал кхоччуш, хьикмат доцучу хенахь. Цхьа жима стаг тӀевеанера боху. Иштта Шарм-аль-Шейх олуш ю-кх Египтехь цхьа меттиг. Цигахь иштта сакъоьруш, садоӀуш берг керста нах хьабохуй, цара хьашт дерг доцург, дискотекаш, сакъоьруш меттиг ю иза. Иштта цига бахана уьш, и лелхийтина уьш байа лууш вара ша. Оцу Ӏелам стага боху, ша хьакхайкхина кӀанте, уьш хӀунда лаьара хьуна уьш байа, хӀунда бойуш боху уьш, керста нах берг байа безаш бу, я уьш байа дӀабаха безаш бара, хӀун Ӏалашо кхочуш гӀерташ ву. Уьш берриг жоьжахати чу шай дӀабахийта, шай цига баха новкъа бевлла, уьш дӀабахийта воллу ша. ТӀаккха ша элира боху цуьнга: «Иблисан лууш дерг ду-кх хьуна луург», аьлла. Иза ма дуй ши шортта сиха жоьжахати чу нах дӀабигалеш. Пайхамаран ца хилла иза иштта. Элча мел къинхетаме хилла. Хьакъ болуш, цунна тӀулгаш тоьхна, лаза а вина, пайхамарца иман а ца диллина. ТӀаккха Ӏабд Ялайлс, цуьнан накъосташ, лайш, цара тӀулгаш тохийтина, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀаифера хьавогӀучу, оццул шега хало ялийча. Оцу дерриге а лаьмнаш тӀехула тӀемаш даржийна, малик гира шена ма боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я РасулаллахӀ, хьоьга салам-маршалла хатта боху шега. Хьуна лаахь хӀара дерриг лаьмнаш тӀе а тоьхна, юкъахь мел долу керста охӀла хӀаллакдийр ду ша аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар доккха масал ма ду вайна. Я АллахӀ, ша сатуьйсуш вара церан букъах цхьаъ ваьлла лартӀехь дика стаг валаре сатийсира ша, цхьа бусулба стаг, Дела цхьаъ веш стаг. И хьал элчано, Ӏалайхиссалам, мушрикашца царна дина ду. Тахана бусулба нах вовшийн юкъахь шайн цатемаш бара аьлла, я кхин хӀума дара аьлла, стаг вен лаар, я вовшийн цхьа цӀих ца Ӏабар, иза бусулбачу нехан сифат ю, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сифатех дац иза. Иштта оцу Ӏелам стага боху, хьуна лууш дерг шайтӀана а лаьа хьуна иштта, сиха нах жоьжахати чу боху. Амма адамаш царна къахьегий, цаьрца охьахаий, цаьрца болх бай, тӀаккха хьо Цхьана хӀуманна тӀехь кхетта валахь, дориг къар а молуш ву, иза боьха стаг ву, иза дӀаваккха, иза жоьжахати, хьоьгахь ма дац стаг жоьжахати вахийта догӀанаш, масала, я ялсамане вахийта догӀанаш, вайга цхьа а ма делла ма дац оцу хӀуманах. Я кхин хӀума кхечу бахьанина хилчи, ша чӀогӀа нисвелла аьлла хеташ волуш волу стаг, и ша нисвелла моьттучу нийсонна тӀехь ца хила йиш йолуш ву, яъни оцу хьекъалца, оцу кхетамца хилча. Ша деш дерг чӀогӀа ву хеташ, Ӏибадат кхечара деш дерг лахара хета долу дела. Амма хӀума и нийса дар, ца дар, и цуьнан шен некъ бу, амма адамашца йолу муӀамала муха хила езаш ю бусулба умматехь? Вовшийн вай мел къинхетаме хила дезаш ду. ТӀаккха Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дийцар вайна девзаш ду иза, уггаре хаза дийцар ду цуьнан дийцар, хӀунда аьлча и сурат Юсуф маца доьссина аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамул хьузн олуш цхьа сиратехь девза-кх вайн дукхахболчарна, гӀайгӀане шо аьлла цхьа шо хилла-кх, 10-гӀа шо ду иза. Элчанал цуьнга доьссинчул тӀаьхьа пайхамаре 10-гӀа шарахь хӀун халахетар дара, хӀун Ӏамул хьузн хӀунда аьлла, гӀайгӀане шо хӀунда дара иза? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша Абу ТӀалиб велла, цуьнан хӀусамнана Хадижат, Дела реза хуьлда, иза а елла. ТӀаккха цуьнан шина агӀо бохам хиллера. Яъни, ницкъ агӀо бохам бара иза Абу ТӀалиб дӀавалар, цуьнан деваша. ТӀаккха рицкъ агӀо эшам бара цуьнан хӀусамнана Хадижат дӀаялар, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха эццахь Дала цуьнан синтем беш и сурат Юсуф доссийна. И сурат Юсуф Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, 10-гӀачу шарахь доьссина ду, иттифакъан. Делахь и сурат юьххьехь АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва Джалла: «Инна накъуссу Ӏалайка ахьсанал къасас». Дийцарш юккъехь уггаре хаза дийцар дуьйцу ша хьуна. Изан АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва Джалла, уггаре хаза дийцар ду Юсуф дийцар. Юсуф, Ӏалайхиссалам, и муха саг хилла? Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь асхьабаша хаьттинчу хенахь: «Я Мухьаммад, хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа Делах кхоьруш саг мила хилла?» «Юсуф хилла», аьлла, Ӏалайхиссалам. Элчано бохуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан Юсуфа жима волуш дуьйна цуьнан кхиар муха хилла? Цхьа а дин доцуш болу жима волчун вежарша, уггар дика вежарша, охьа а ваьхьара, вен гӀоьртина, гӀу чу а кхоьссина, цуьнан дийцар дукхахболчарна массарна девзаш ду вайн, шен махкара араваьккхина, дӀо Мисре дӀа а вахана, Египтехь бер долуш вина, цигахь кхиира иза. Уггар цхьа а дин доцуш болчу нахана юкъахь, мушрикашна юкъахь, керстанашна юкъахь. Цигахь пайхамаралла доьссина доллушехь шега, цхьанне коча оьхуш вацара, ас лелориг аша хӀунда ца лело бохуш, цаьрга чу а ца гӀиртина иза. Оцун дийцар деха ду, тӀаьхьаре чу воьллира кхин, масала, набахти чу. Набахти чохь волуш, цу чохь долуш долу хьал, цуьнан эццара ши аят ду вайн шахӀид. Яъни цо болх муха беш хилла адамашца, мел дика хилла, цунна муха хууш хилла нахаца мотт бийца, нахана юкъахь ваза, ваха, цунна муха хиъна. Оцу шина аято билгалдо иза. Оцу шина аятах лаьцна цхьаболу Ӏеламчу наха жайнаш а язйина. Яъни, нахе дин дуьйцуш хьо валахь, хьо динца нисвала гӀерташ валахь, эццахь нисло аьлла. Цуьнга цхьа гӀанти дийца ши стаг тӀевеана оцу набахти чохь. ГӀанти дара, гӀан бохуш долу хӀума муьлххачу нехан, бусулбачун, керстачун бен дац, муьлхха стеган цхьа деза хӀума ма ду гӀан бохуш долу. Керста нах бу бегге цу чохь, цхьа а бусулба стаг вац цу чохь. Зийча шерашкахь цу чохь Ӏаш ву Юсуф-пайхамар. Цхьанне коча гӀерташ вац, хьо бусулба хӀунда вац аьлла, цо дӀориг иштта хӀунда вац боху, шен Ӏибадат деш, Ӏад Ӏаш вара иза. Амма хатта вогӀу, цуьнга бен хатташ вац. Юсуфе, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хатта вогӀуш вара ша верг. Шаьш бусулба цуьнан динехь боцушехь, шаьш Дела цхьаъ веш боцушехь, шен Юсуф-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, цуьнан цхьа а гӀуллакх доцушехь, шен юкъадоьжна долу хӀума цо къасто лаьара цунна. ХӀунда? «Инна нарака минал мухьсинина». Тхуна дика стаг хетара. Яъни массарна дика стаг гуш вара иза. Оцу Юсуфега шозза аьлла ду иза: «Инна нарака минал мухьсинин». Цкъа оцу набахти чохь аьлла цуьнга наха. ШозлагӀа иза оцу Мисрехь хьаькам волчу хенахь, Ӏазиз Миср и волчу хенахь, шозлагӀа аьлла цуьнга: «Инна нарака минал мухьсинин». Иза Ӏеламчу наха аьлла, и шозза цуьнга алар, уггаре гӀийла декъаза хьал, хала хьал долчу хенахь, набахти чохь аьлла цуьнга. Уггаре тоьлла лакхара хьал паччахь дарже и ваханчу хенахь аьлла цуьнга. Яъни цхьанне замано, меттиго, даржо хуьйцуш стаг вацара иза, Юсуф, Ӏалайхиссалам. Уггаре хаза гӀиллакх дерг вара иза. Яъни дукхах долу адам я хьоло хуьйцу, масала, набахти чохь халонга деъча дукхах долу адам барт хуьлу, дика хуьлу, аьттонга даьлчи, цхьа аьтто баьлчи, тӀаккха жимма Ӏиттар, жимма верстачу мохь баккха дог ма догӀу сайга. ТӀаккха уллерчун цхьа Ӏоттар я дог ду, Цу кепара тахана цхьа хьал гӀоле хилча, я, масала, кхузахь тӀом ца хилча, я хӀокхахь вай вовшех цӀий Ӏенош, я гӀазкхий дӀа чу баьхкина, вала, вола ца луш, дукха халонаш ма гина вайна. Шинна тӀамехь а гина, тӀаккха тӀаьхьара 11 шарахь, со цӀахь ца хилла, цӀахь ца хилла, цӀахь уггар тӀом болчу хенахь хилла, юьртара юьрта ваха йиш йоцуш, эццара эцца вала, хьайн лула ваха, буьйсанна 9 даьлча кхета вала йиш йоцуш, къизалла яра, хало яра. И хало юха ма хуьлу тӀом ма хиллехь, тӀом хиллачу меттехь тӀамо пайда ца бохьу, зе бай. Цундела тӀом ца хиллачу меттехь, вай маьрша Ӏаш хилча, маьрша меттиг хилча, вай маьждигашка даха йиш хилча, я маьждиг чохь Ӏибадат дан йиш хилча, стага цхьа вон ойла яр, вон лаар иза, тӀаккха Делан дино хьехний, я Ӏеламчу наха и де бохуш, я деш дац иза, вон хӀуманна тӀехьоьхуш волу стаг. Дала вочух лардойла массо а, вон хӀума хьакхадаларх, дагадахарх. Оцу ваххабизм хьакхабелла болу нах, цаьрга ладоьгӀуш болу нах, цаьргара пайда оьцу бохуш болу нах, царах дагабуьйлуш болу нах, берриге а ахь и нах хьабаьхкичи, уьш дӀакхаьчча меттехь массанхьа зулам ду, гергарлонаш ду хеташ, Ӏенаш цӀий ду, зулам дукха долуш и нах бу бохуш меттехь, дӀавахана ладоьгӀчи, уьш кхаьчча меттехь массанхьа да-нана, йиша-ваша, юрт, лулахо, верриг воьлху. Ма пайда ца болу царах, ма беркат ца долу царах, баккъала. Цундела цхьа стаг Ӏалашвелла, вай Ӏалашвалар. Масала, хӀинца хӀара баккхийнаш ахь хьабаьхкича вай, баккъала даггара вай, бах вай. ЦӀера баьхна Сибрех бигна а лелийна, мацал хьегна, хало хьегна, къел лайна, лаьттара буьртигаш лехьош, гӀа бецаш хьекхош, юуш хене бийлина, оццул хало а, гатто а, бала шайна тӀебаларх, шайн динах ца бухуш, гӀиллакхах ца бухуш, нохчаллах, оьздангаллах ца бухуш, цигахь яьккхина хан оцу халонгахь яккха а яьккхина, цӀа а бирзинарг баккхийнаш. Баккъала бакъ долуш, вай баккхийнаш и хьахийча бӀаьрга хи а долуш, и меттиг йийцча. Делахь Дела цхьаъ вина цара, элча бакъ вина цара, Ӏалайхиссалам, эвлаяаш къобал бина, шовкъ-марзо а хилла, Дела везар а хилла, зулам, накъостий ца хилла уьш, цхьа а цхьаъ ша хӀокхул лакхара ву бохуш ца лелла, массо а таьӀна гӀийла. Делан гергарчу нехан сифат хӀун ду хьаэцча? Оцу хӀинца болуш болчу наха дуьйцуш дерг, и дӀабоьхкина болу Делан гергара нах, хьо санна нах бу, ахь цхьа жиммал къахьегчхьана, хьо а хир ву уьш верг, хьо хӀунда лела царна тӀе бохуш къамел до, цхьа Ӏехабеллачу наха, эр ду вай, Ӏехабеллачу наха. Делахь оцу Делан гергарчу нехан терзий, хьан терзий? АстагӀа Салахь схьагӀийра хи, Дела реза хуьлда муфтис. Оцу Делан гергарчу нехан терзий, хьо церан терзан тӀехь тӀевуьллуш луш хилча, ма дакъазло йоккху. Ас шул дукха Ӏибадат деш, сол чӀогӀа Делах кхоьруш, ас шул чӀогӀа хьанал-хьарам къастош, дуьне дӀатеттина, эхарт бен хӀума ца оьшуш, бийшар доцуш, гӀовттар доцуш, Дела воцург хӀумма ца оьшуш, лела болуш болу Делан гергара нах, царна тӀехь и ала хӀуттуш волу стаг, ма дакъазло ю цунна. Ма хили вай царах, бах вай. Вайгахь тахана тхов-кӀело ю. ДагӀа дахка маьрша ду, тӀехь когахь тоьлларг барзакъ ду. Рицкъ ду дууш, тоьлла-тоьлларг муьлхарг деза бохуш, къеста а деш базаршкахь. Делахь массеран цхьатерра дац и рицкъанаш, массарна цхьатерра ца делла уьш. Делахь гӀело яц вайгахь, алхьамдулиллахӀ. ГӀело яц, вай дӀабахана баккхийчара хьегначу халонашкахь. ТӀаккха и гӀело йоцуш вайгахь, и рицкъа а дууш, хӀара паргӀато юуш, хӀара маьршо йолуш, хьан дац те реза, бах вай, и нах? Хьан бац те уьш реза? ХӀун де бах де цара? Тоьар дацара вай къомо хьегна бала? Тоьар дацара вай къоман тӀехь Ӏан долу цӀий? Тоьар бац вай докъаза байна нах? Тоьар дац вай вовше даар, вовше цӀий мийлар, вовше емал дар, цӀераш кхохкар? ДӀадаккха мегар дацара иза? ХӀума дӀадала мегар дацара? Ӏа мегар дацара вай могуш, маьрша, тахана беркате, ирс долуш? Вовше даша а дезаш, деза а дезаш, вовше ларам болуш Ӏе вай, бах вай. Ма хили вай, Илсхан-Юьртахь волу хьаьжа, Дела реза хила цунна, Дала даржехь са ваккхийла, хьаьжин къамел ду-кх, Ӏаьржа моза санна ма хила аьлла. Бусалба стаг Ӏаьржа моза санна хила везаш вац. ХӀунда аьлча гӀалат долу-долу, сакхт долу-долчу тӀе а хууш лелаш. Ткъа хӀокхунгара хӀун долу те? ХӀо Шуайб бахьа дара, хӀокхунгара хӀун долу те? Дела, хӀоцунгара хӀун долу те? ХӀан-хӀа. Цхьаъ хила деза-кх вай. Нисдан деза вай стаг докъа хьалха ма-диллинехь, стаг велча, оцу стеган сакхташ ма ца дуьйцу вай, цуьнан гӀалатонаш ма ца юьйцу вай. ХӀара молуш вара, хӀара гӀо таг вара, хӀокхунгара хӀара зулам даьллера бохуш, цуьнгара даьлла сакхт далахь, хатӀе хилла валахь, ма ца дуьйцу вай иза? ХӀунда ца дуьйцу вай иза? Пайхамар дашана тӀе а тевжина, Ӏалайхиссалам: «آمن بالله واليوم الآخر», Делах, къематдийнах тешаш волу стаг, «فليقل خيرا أو ليصمت». Ӏад Ӏайла иза бах. диканиг алийла цо я. Я Ӏад Ӏайла иза. Ма алахь вониг. Барт хила, хала ма дац и вайн, цхьа жимма вай барт хилчахьана, вай и зуламе нах буй вайн юкъахь болу. Вай декъа лууш, вай гергарлонаш хедо лууш, вай юкъаметтигаш йоха лууш, вай динехь декъа лууш болчу нехан луур ма далийти вай, вайх къа ца хеташ болчу нехан луур ма далийти вай. Оцу ваххабизм хилийла, хьабашизм хилийла, и нах берригица тӀаьхьа беуш, баа бац уьш, буьйцуш хеза вац уьш, схьаэтарехь, пайхамар волчу хьуна дуьйна, Ӏалайхиссалам, хьан бохуш хилла нах бу-кх уьш. Бу де а цунам, вайн хӀун оьшу те, оцу нахана тӀаьхьа хӀиттина леллал, хӀун кхачам бацарш ду те вай, хӀун гӀело ю те вайгахь, цара хӀун дика деана те вайн? ИГИЛ флаг фоне а хӀоттина лелаш кегий нах карабо, шайна Ӏедал тӀаьхьадаьлла леллашехь. ИГИЛ флаг муха хӀоттайо фоне, WhatsApp чу сурт? И муха хӀоттор ю стаг? Шен ден, шен ненан сурт, я цхьана дикачу стеган сурт хӀоттае цига дӀа а вай. И хьенан флаг ю? Хаьтта цуьнга. ХӀара хьенан флаг ю, хӀара хӀунда хӀоттийна ахьа хьо тӀе? ХӀун пайда, хӀун ирс оьцу ахьа оцунах? ХӀара хьенан ю хаьий хьуна, хӀара хӀун деш нах бу хаьий хьуна нах? ХӀорш Дала къинхетам беш, Дала базбина долу нах беза бац бохуш. Пайхамар бахар бохуш, пайхамар мел ца баьхнарг дан а деш, цуьнан суннат тӀехь ду шаьш бохуш, Ӏалайхиссалам, цуьнан суннатан бӀостанехьа нисду аьлла мел дегдеш. Эвлаяашца инкарло лелош, пайхамар хьасточу нахаца инкарло лелош, лелаш болчу нехан флаг ахь хӀунда хӀоттайо? Хьан дас лелийна, хьан вара дас лелийна флаг, масала? Дела ма Ӏайо боху хьо, Ӏилма Ӏамаде боху хьоьга. Нахаца ма тарло боху хьо, гӀиллакх доцуш, оьзда доцуш хила боху хьоьга. Хьенан ю и флаг, дера ю? Охьа а вина стаг. Лаг кӀел урс а хӀоттийна. Ша вуьйш вуй хууш волу стаг «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ» бах, тӀаьхьа волчо «Аллаху акбар» аьлла дӀахьаькхира. Уьш бу-кх уьш. Леш верг Дела цхьаъ ву ша бохуш тешалла деш ву, тӀаьхьа уьш верг Дела хьо воккха ву аьлла дӀахьаькхира урс. НаӀузу биллахӀ, Дала лардойла вай. Дала лардойла вай. Цундела бусалба нах вовшийн тӀекхойчух, и вовшийн юкъаметтигаш эгӀочух, вовшийн коча тоьлчух, вовшийн цӀераш ечух. ВаллахӀи, дац-кх вай Дала мукъалахь цӀий хьанал дечу хьо санна волу бусалба веший. Цунна бохам бан луучех дац вай Дала мукъалахь. Вай цхьаммо вовшийн муртад ву, мушрик ву, я бидӀат лелош ву ца боху вай. Вай бусалба нах ду-кх Дала мукъалахь. Тахана хӀокху чохь санна Дала ялсаманехь кхана къематдийнахь хьо хӀара, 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 хӀара ву бохуш къаьста а беш, лекханаш дехьа, лоханаш сехьа, Ӏаьржанаш дехьа, ИГИЛ лакха вара бохуш къастор дац. Делан бекхам, Делан Ӏазап шена Ӏеса болчу нахана массарна хир долуш ду, леххьина хьан бохур болуш. Хьо хаза вуй, хьо ирча вуй, хьо дуьнен чохь чӀогӀа лелла кӀант ву, хьо сехьа вала, хьо гӀело Ӏевшина стаг ву, хьо дехьа вала дац. АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам, оцу дийнахь нийсо хир ю, шен цӀена хаза долу Ӏедал Дала латта а дийр ду, дуьнен чохь ду и дам, делахь собаре ву-кх АллахӀ Дела. Собаре ву-кх, бекхам дӀакхачабора царна, шаьш лехха долу зулам шайга дерзара царна. Оцу нахах ма хили вай, оцу нахе ла ма дегӀи вай, оцу нахана тӀехь ма хӀитти вай, ма белхабай вай, чохь берш лулахой, юьртахой баккха вай, ма белхабай вай, кӀордо мегар дацара хӀинца. КӀордо Ӏаба ма Ӏаббера вай цӀийх, тӀамах. Сверху звуковой кеманаш хоьхкуш, тхевнаш тӀера кхуьссуш дац, форсаж еш, Ӏийна ма ду вай, вайн тӀемахьал газа ма дац вай. КӀетӀа вала йиш йоцуш, ураме вала йиш йоцуш. Дала оьгӀазло ярий те вайна юха а? Пайда эций вай маршонах? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ахь жима волуш ца динарг воккхалц далур дац хьоьга, могуш волуш ца динарг могуш воцуш хилча далур дац хьоьга. Валлий ца динарг веллачул тӀаьхьа далур дац хьоьга. ПаргӀат волчу хенахь ца динарг хьо цхьа машгӀул хилла чу ваьлча далур дац хьоьга. Эций вай пардо маршонах? Эций вай оха маьждигех? Эций вай оха могушаллах? Вай тахана дуьнен чохь хиларх ма хӀитти вай зулам дайша тӀехь баха вай. Цундела вай хало хьегна къам ду вай. Баккхийчарна дуккха а хаьа иза. Хало хьегна къам, хӀокху жималлехь вайна а хӀоттаделла оццул хала, оццул халонаш вайна гина, хӀокхарна хи а дукха гина, ма гӀой вай цхьа Дела реза воцчу нехан кара. Зулам дан лууш болчу нехан кара ма гӀой вай, баккха вай. Вай массо а Делан вай барт хила, вай ша эрмалой, жуьгтий, керста дӀа а хӀоьттина, Дела хьо цхьаъ ву-кх аьлла дӀахӀоьттичи, Дала шен лакхадаккхам паччахьалла мулк дац Дела. Цуьнан лакхадала, вай барт хилча, вай тарделча, вай нисделча, АллахӀ Дела вай декъалдийр долуш ву. Амма Дала вайна шен къинхетам тӀехь беш бу, вай доьху-доьху хӀоранна хьаделчи, хӀурд чу меха йогӀу, чу Ӏоьттича, оцу меха йогӀу тӀехь хьала эцчалун хӀурд эшадо аьлла, кхин ший эшор шу ма дац аша боху АллахӀ Дала, къинхетаме ву Дела, ва шорта бу цуьнан. Биш кхачор боцуш болу Дала шен шорта болу къинхетам бойла вайх. Оцу агӀор и дукха вай нисса хьааьлча дуй, вай дуьйцуш дерг, вай тахана санна гуламахь иштта вовшийн цхьаьна барт болуш, хӀара дӀавирзича хӀокхунна тӀехь луьйш, важа хьавирзича хӀокхунна тӀехь луьйш ма хили вай. Дала Къуръан чохь къора бу, бӀаьрзе бу, гуш бац бохуш нах ма хили вай. Вай гуш ду, вай къора дац, вай хезаш ду. Хезаш дерг, нийсаниг хьаэций вай, харц дерг харц ду алий вай, ма хили вай царех. Ма хили вай, вовшийн мара а детталуш, ахь букъ ма берзийнехь, берза дог кийра а диллина, къизаллица оцу стагана хӀун тешнабехк бийр бу, ца хууш зама йогӀур ю бохуш нах ма хили вай. Хили вай вовшийн юьхь дуьхьал, накъостий накха а таӀийна, мара эккхаре терра, хаза вовшийн букъ берзича иштта деза а дезаш, пайда а оьцуш, ирс оьцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, воккхачун воккхалла лоруш дацара. Воккханиг шена тӀехь волу жимачун нийса насихьат, хаза хьехам беш, къинхетам беш, беркат деш, и жимачо къинхетам беш и вацахь, оцу шина тайпа стага пайхамар вайх вац аьлла. ХӀунда аьлча гӀиллакх дӀадаьллачу меттехь зулам долу, гӀиллакх дӀадаьллачу меттехь цӀий Ӏена, гӀиллакх дӀадаьллачу меттехь дин дац. Вайн юкъахь уггар хьалха гӀиллакх ду хила дезарг. И гӀиллакх вай хуьлий, вай барт хир бу, барт хуьлий, дин хир ду вайн юкъахь. Ӏасал хир яц вайн юкъахь, зулам дечу нах каэттар яц вайх. АллахӀ Дала вай декъала дойла вай. Къахеташ бах вай, Делан дуьхьа баккъала дог долуш бах вай. Оцу нахана юкъакхетта волу стаг шен дех летта, шен нене хьо керста ю олу, хӀара хьовзош ю аьлча. ХӀара хӀунда хьийза до ахь? Ма хьийза де хӀара. Суннат дац ахь лелош дерг. Пайхамар ца хьийзина и суьлханаш бохуш, нене хьо керста ю хьо, керла хӀумаш юкъадаьлла дохуш ю хьо, хӀунда хуьлу хьо иштта? Со вазелира хьо сан нана бохуш, шен ненан халахетарш деш берш оцарна юкъара бу. Шен дега зуькаре вахча а, мовладе вахча а, цунна Ӏиттарш еш берш царна юкъара бу доьзал. Шен дена салам дала Ӏамош бу хӀинца царна юкъахь хьалаьцна болчарех. Бехк боцуш хьалаьцна, бехк боцуш тала юкъа ваханарг хир ву, кего везаш. Ӏедал массарна тӀехь хила дезаш ду. Шен дена салам дала Ӏамош ву кӀант. Вай, цуьнан букъ хьа а ваьлла, цунна вон а вина, цунна хьалха салам дойуш, цунна хьалха дуьне дойуш вац и да. Да, иштта лолахь салам, иштта по суннату ду хьуна бохуш, хьехар деш. Дена хьехарш до, лулахочун хьехар до, воккхачун хьехар до, 30 листок тӀехь долу брошюрка йоьший. Хатти вай, ас сайна ца хууш дерг, сайла тӀехь болчаьрга. Иштта обар веччун. ХӀинца-м дешна нах, гича цхьаболу нах дешна нах дӀахьаькхнера вай, дош ца хета молланаш боху. Делахь бакъо яц вай хета. ХӀора стаге шен даго къобалвеш цхьа дешна стаг хуьлу, цунна тӀе а вахана хаттахьа ша шек волу муьлхха. Массаьрга а хаьттина ца, цхьаьнга хаттахьа, нисвала хьажахьа, тавала хьажахьа. Цундела вай дуьйцуш дерг, зуламенех кара ма гӀой вай, чохь само е вай, буьйсанна арахь ваьш долу-долчохь урамашкахь само е. ТӀаккха вайна юкъахь дуьхьал герз а айина тӀом беш волу стаг-м, и гуш вара, хӀинца гуш воцуш, герз а юуш стаг воцуш беш тӀом бу вайн дуьхьал. Динца галваьккхинчул тӀаьхьа, дин тӀера стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа, и кхераме ву чӀогӀа, дин чуьра араваьлча, дин чохь марзо оьцуш вацахь. Цундела чӀогӀа дехар ду массаьрга а вай вовшийн, уггар хьалха сайн дегӀе а деш, шуьга а весет до ас. Сема хилахьара шу, ладугӀуш хилахьара шу баккхийчаьрга, дагадовлуш хилахьара шу, юьртахь имаме ладогӀахьара, юьртдеге а ладогӀахьара, къаношка а ладогӀахьара, юьртахь долуш долу низам лардеш, Ӏедал низам лардеш хилахьара. Ахь муьлхха хьаваьккхича, со кхиъна ваьлла тахана. Со лаам тӀера ваьлла, сан ден-ненан суна дан хӀума дац тахана. Доьзало аьлларг деш ца хилча, ден-ненан гӀуллакх дӀа ца доьду. Юьртахь юьртде, имам гӀуллакх гӀур дац, юьрто аьлларг деш ца хилча. Махкахь долуш долу хьал гӀур дац куьйгалхочун паччахье дӀа, вай гӀоьнчий дацахь, вай накъостий дацахь, вай вовшелла барт болуш, цхьаьна ара а довлла, зуламан дуьхьал хӀуьттуш дацахь. Куьйгалхочун гӀуллакх гӀур дац. ХӀара дерриг-м вай ирс эца дезаш меттигаш ма ю. Некъ бахь, школа яхь, маьждиг дахь, хьуьжар яхь, ресторан яхь, хӀуъ гӀишло яхь, хӀокху къоман ма ю иза. Вайна ду-кх и, цундела хастам бе вай тахана долчун, кхана кхин а сов догӀур ду вай АллахӀ Дала. Сакхташ леха тӀехь ма довлий вай, диканиг хьалацо, дикачун тӀехь чӀагӀло вай сакхташ дӀа а таттий. Так ваша вай вай, накъост вай вай. Дела реза хилла шуна массарна, Дала къинхетам бойла вайх. Дала барт болуш дахар дойла вай массеран.